takulandirani kuti tidziwe kasegulidwe ka Excel, kuti Excel ndi chani, tiphunzitsane kuti Excel ndi chani kwenikweni. Excel kwa amene sanayambepo kudziwa, iyi tiyitenga kuti ikhale tsamba loyamba Excel muchichewa. Ndiye tiphunzitsanapo kusegula Excel komanso kuzuwa workbook which is a blank workbook. Kenako tiziwanso ma ribbon, kuti ma ribbon ndi chani, komanso tiziwa kuti ma rows ndi chani. Kachikenaso tiziwa kasevedwe ka workbook yathu tingayiseve bwanji. Tizipanga ma short video kuti wina aliyense azimvesesa kuti Excel muchichewa tingaphunzire bwanji komanso tingamudziwe motani. Mosataya nthawi, tiye tipite pa start button yathu mu computer mwathu, pa start button yathu. Kapita pa start button tiseche mawu kuti Excel. Kwa amene muli nayo mutha kusearch Excel. Kwa amene mulibe mutha kupanga download. Clip imene ya muna download yonza ipangabe kusogoloku, koma pano kungoyamba kunguti tingamudziwe bwanji Excel. Ndiye ngati muna Excel, mansegula Excel wanu mapanga pa start button, mupanga click Excel. Apa kusegula. Okay, ndiye kasegula Excel koyambirira imabweresa chonchi chimene mukuona. Ndabva tipite pa blank workbook. Tikapanga click blank workbook itibweresa chonchi, ndiye timene tabwera pa blank workbook yathu. Ndiye koyamba tikuona kuti mwamba muli mayina lesa alemba ona pa file, apalemba home, apalemba insert. Chonsechi timachiti ribbon. Mechi ndi ribbon. Chonsechi muli zambirimbiri koma we call it ribbon. Okay, kai palemba tu home upa. Pa home upa pali zinthu zambirimbiri, pansi pakipo mutha kuona kuti maliso pali front, pali clipboard, so forth and something like that. Mukabweranso pa insert palinso zinthu zambirimbiriso zimene tingathe kuzipeza. Zimene zonso tizikambanso ma video akubwera kusogoloko. Koma apa tingodziwa, tingophunzitsana ma basics okha kuti tingamudziwe bwanji kuti ichi ndi chani, tingayambe bwanji ndi Excel yo. Ndiye kachiwiri koyamba tadziwa kale kusegula kwa Excel wabwera apa. That's first, kuti Excel tingasegula bwanji, tansegula. Kachiwiri tadziwanso kuti awa ndi ma ribbon ali mwamba wacho, sechira apachi ndi ribbon. Kachitatu tibwere kuti pansipa mukuona ma alphabetical order awa amene mukuona A, B, C, amene wawa timati ma column, amene ndi ma column. Tikabwera ma number amene akuyambira ndi 1 2 3 kumapita pansipa, amene wawa timati ma rows. Tikabwera pasi penipenipa tikuona palembedwa kuti sheet 1. Ndiye tingapange bwanji add sheet ina. Pamene tili pa sheet 1 ipa, tikabwera pa right side pali ka plus sign sheet 2, kusonyeza kuti tapanga add sheet ina. Komanso tikapanga double click ndi kuyipanga rename. Kupanga double click pa sheet 1 paja tipanga rename, itha kulemba pamene tingafunire. Tikapanga pamenepo tipanga enter, ikutionetsa pamene paja kuti talemba. Pa sheet name paja talemba zina tayisanso si sheet 1 iso ya, koma apa pali name, apa pali sheet 2, kusonyeza kuti titha kupanganso add sheet inanso ibwera kuti sheet 3. Madziwanso pamene kupanga kuti kwa ma sheet ena. Ma box amene wandi ndi ma cells. Mutha kuona kuti ili A1 uku ndi A, yapanga yatenga apa, yakomanso yatenga apa, so that pakatikati pa 1 ndi A. Imene tingayitche kuti zina yake ndi chani, tinena kuti ndi mu A1 chifukwa tapanga click mu A1, A ndi plus 1 tamuti mu A1. Tikapanganso click apa itionetsa kuti mu B ndi 1, so that apa tionetsa kuti B1. Tikabwera next apa iyi mutimati mu formula bar, imene muti mu formula bar. Chinense imene tingalembe mu A1 chizibwera mu formula bar. Ndiye sentha kulemba kuti 1 imene mumu. Tikapanga 1 ndipanga enter kuti ndibwere
ndikuti ndamalizamo imene ndamaliza kulemba yo ndikupanga enter ndi ndibwera ndipanga enter chichoka musunza ndamaliza kulemba. Ndi ndikapanga click mmenemu muona mu formula bar muja ndionesa kuti tili mu talembamo kuti 1 mu formula bar mathu muja tionesa zimenezo. Tikabwera pa A2 mmene muona pali A2 tikapita mu formula bar muja mubemo kanthu chifukwa chokuti mu A2 sinayembemo kanthu yayi. Kachikena tinga save bwanji mmene mukaona mwambapa pa tionesa kuti tiasegula book 1 choza kuti chinthu chisinacisave yayi. Ndipo ndimene tasegula muja sina save koma tikachisave chisintha zina chifukwa tachisave talembaso talipangaso dzina lina kuti sisi workbook 1 so komano talemba dzina. Ndi tingasave bwanji kusave kwake tipita pa file amene pali file pamwamba kupanga left click ndi kubwera poti save as. Tikapanga save as ineyi njanga ndifuna ndichisave mu PC mwangamo ndi ndapanga double click penepo ndipanga double click ndibwera ndifuna ndichisave pa desktop wanga ndi apa ndikufuna ndisave mu Peter Chiwa Excel. Ndi yamba penepa ndikubwera apa ndipanga right click apa ndikupanga new ndikubwera new folder ndibwera save folder ndilemba kuti Excel ndapanga shift calculator ndi shift ndikubwera kuti Excel ndikupanga so shift kukamba kulemba kuti m space Chichewa mu Excel Chichewa ndi imene ndi folder ndikupanga enter. Ndikapanga folder ndikubwera pamasapa kuti open ndi ndisegule workbook imeneyi kuti ndalemba ija ndiseguleno. Ndi apa mandiona ndibwisa kuti ndisave inso pano. Ndi ndikabwera pa file name ndikundionesa kuti file name yathu ndi workbook 1 mmene tinaona pamwamba ija. Ndikupanga shift tsamba 1 apa ndikusave. Mmene tatere tamaliza book yathu yoyamba video yathu yoyamba tayimaliza tadziwa kuti izi ndi chani kusegula kwake tadziwa. Apo paso taseva bwinobwino yatonsa kuti taseva workbook yathu ya si workbook 1 iso koma ndi tsamba 1. So mwambiri mukhale pomposo mupange subscribe pamene tikupanganso ma video ena zikomo.